Hola, ¿cómo están? Muy buenas tardes, les habla otra vez su amigo Valde Ortiz, Sonido Lalos. Bueno, pues este es el set que tenemos hoy en un cumpleaños. Como puedes ver, pues nos trajimos dos torrecitas. De este lado nos trajimos una televisión porque hoy voy a hacer juegos. Voy a hacer juegos con el público y entonces los hago que en los juegos que hago meto un juego que se llama Cantando por un Sueño. Y bueno, aquí está la tornamesas. Hoy me acompaña mi hermano Ángel Ortiz. Y vamos, les voy a enseñar. Tenemos la suerte de a veces de regresar al mismo salón. Hace 8 días estuvimos aquí y ahora otra vez. Bueno, es así que suerte. Bueno, les voy a enseñar un poquito de frente cómo se ve. Nos trajimos dos bajitos de la marca EV Electro Boy, dos 12, igual también EV de la Electro Boy. Y bueno, nos gusta mucho ese audio, muy fino. Nos trajimos esta pantalla para pasar unos pocos videos que tenemos ahí. Mientras están comiendo, vamos a ponerles videos ahí que estén viendo los videos un ratito. Ahí está mi hermano Ángel Ortiz, hoy en las tornamesas de Sonido Lalos. Bueno, pues este es el set que trajimos hoy para un cumpleaños. Para cualquier información, por favor, llámame al 224-623-08 y dime cuál va a ser tu próxima fiesta, 15 años, bodas, bautizos, cumpleaños. También contamos con el servicio de grupos, bandas, tamborazos, solistas. Así es de que llama para más información al 224-623-08. Búscame en YouTube como Sonido Lalos. Bueno, vamos a ver los regalos que traemos hoy para todos los niños. Este es el baúl de los sustos, ¿ok? Traemos una pelota, traemos pistolas de agua. Mándales un saludo Hola. Para más información, si quieres que yo vaya a tu fiesta, llámame. Llama al 224-600-2308. Y yo voy a estar en tu fiesta, ¿ok? Saludos, amiguitos, saludos. Ok, despídete bien porque... Adiós, ya me voy. Ok, pues esta es la mochila de los sustos. Aquí tenemos todos los juguetes, la magia, los sombreros. Y bueno, como puedes ver, saluditos, llama para más información.